Matay, saka 8 a cefang, saka 14 a tosil, tangasa saka 17 a tosil. O piadah ni Yis to 'alomanay a tamdaw. Nanoya, tayra ci Yis a micomod i loma' ni Pitiro. Ma'araw ningra ko nikalalisan no ina no fafahi ni Pitiro a mafoti'. Kapa han ni Yis ko kamay ningra i, fasaw sato ko lalisan ningra. Saka, lowad sato cingra a mihamham ci Yisan. Yo pisakalafian to i, patayraen no tamdawdaw i ci Yisan ko 'alomanay a ma'alo'ay no palafoay. Sowalen ni Yis a mifafah koya palafoay a pasadak nai cangraanan. Adahen ni Yis ko adadaay a maemin. Onini i, o nikalaheci no nisowalan ni Isaya, o pali'ayaway to sowal no Kawas toya. Cingra ko mialaay to lalima ita, cingra ko mi'orongay to adada ita, sanay. Matay, saka 8 a cefang, saka 14 a tosil, tangasa saka 17 a tosil.